إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga oripno Allah, diyakan di pamanganisi ko Allah, amang bagian tanulangon-langon. Agyan kanana ama ana ussalam, giyanan so kalilintad na bukada aray-aray ginawam. Ito mo niya na siya rakatan si sagyang kaya dunia. Nasampurna si isanungan amore pakapuntaon tanong niya si sagyang koto surwayan. Mga oripno Allah, apo mamakinugsagyan kaya masa imantum, ay mababadoy bagantano sa makampataw sayan sagyang kaya oras imanto. Nagyang koto pambatuan na sa Arab at tawassul na masyru' at tawassul na mamanu. Gyang koto kapamangani si iko Allah ang gudadana sa koneksyon, apakuha ka sa koneksyon si iko Allah subhanahu wa ta'ala na anto na pambatuan sa tawassul na masyru', tawassul miyapakay kuha naka-koneksyon si iko Allah subhanahu wa ta'ala. So, tindago no ahlus sunnah wal jama'a na gan ko to akatiro Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran sa suratul Ma'idah, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila. Kaysa sirano to amya maratiyan nakalkan yuso Allah nagong gagilubakano si irkanian gigilubakano sa ukit connection na bukapakaranin niyo si ku Allah subhanahu wa ta'ala. So patala na miya alunya nagyan kana na ayat taqarrabu ilayhi bi ta'atihi wal 'amalu bima yurdihi. Miya aluy o katadam pakarani kanu si ku Allah ta'ala ang gudala si ko kapangunot kinyo si irkanian gudala na ko king gudala niyo kumaito malaapan doon yan na gusto kang galabakan niyo si kung mga galabag apot kababayaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ka na naman at tawassul huwa talabun min Allah biwasitatin mashru'atin kal-iman wal-amal salih wa asma'illahi al-husna. Ay maana agyan ka na tawassul na agyan na siya kapamangning kasi ko Allah ngulala na sa agyan ko tuwa mga inisugo o Allah ta'ala lagi do operateya na lagi dabugyan ko to paparangayan ang mga pipya na gusto mga ingaran o Allah subhanahu wa ta'ala ang mga pipya. Pagaliron at tawassul na masyru inisugo o Allah ta'ala na gupiya gargatano o Rasul sallallahu alaihi wasallam na manaka na mga ukitian na mga usayan yan. Pagaliron at tawassulu bil iman. So kat tawassul ka sa gulanan sa gyang kuto paratiyan kasi ko Allah pinutulanan o Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran sa surat Ali Imran, Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna bih. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. قد نبينا ما تأنس كمينا ميان قميسو ببننواغ دي إنيان دي إبننواغ سو paratiyan يوسو قد ننيو فآمنا نبيرتي ميسو قد ننمي Rabbana faghfir lana kad nanami narilai kamingka rila anakar kami sumyang gadaba kami ang mga kalustaan na gurila anakar kami sumyang gadaba kami ang mga kamarataan na si iko mas akat kawapat kami na si kaming kapda si iko mga tao ami pipiya-piya. Ikadua at tawassul bi tauhidillah kad tawassul si iko kaysa si kapakaysa si iko Allah ta'ala lagi danan o kining gulalan nun o Yunus alayhi salatu wassalam si sagyong kuto mas aki eksamin ng Allah tewag yan na sa Allah ta'ala
فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. سيئنا سورة الأنبياء تيواب الله تعالى تيواب يونس عليه الصلاة والسلام سوى الله فنادى في الظلمات نامينا نواكسو يونس عليه الصلاة والسلام سيكو مسأك قلبتن ko kapapadalmiyan sa giyang kutuatian usda si ko kapapadalmiyan sa giyang kutuado karagat alla ilaha illa ant daapatut asimbaan abnara inuntas ka miyasuti ka inni kuntu minadh zalimin mata anasaka na miyapada ko si ko mga tao mga zalimin fastajabna lahu na tiari maami aging kutua pamanglinian wanajaynahu minal gham na piyaka apa sa miskanian na piyaka ligtas sa miskanian kumasa kapapadalmian si sagyang kutua kamarganan wa kadhalika nunjil mu'minin na nagidanan mambuso kapaka sa misi ko mga tao ami maratiyan. Ikatlo at-tawassul bi asma'illah. So kat-tawassul ngulada na si ko mga ingaran o Allah Ta'ala mialo yanan o Allah Ta'ala si sa Quran walillahi al-asma'il husna fad'uhu biha miano yanan o Allah sa surat al-A'raf bagi ano Allah ako Allah yan kuto mga ingaran ang mga pipian na pamangnikan usi ko Allah ang kuladan sa gin kuto mga ingaran o Allah Ta'ala pingulolan o Nabi Nabi Tano Muhammad alaihi salatu wassalam si sa gin kuto kaya panutulon o Abdullah bin Mas'ud radiyallahu ta'ala an pada sa gin kuto hadith mialo o Rasul sallallahu alaihi wasallam أن تجعل القرآن ربيع قلبي وجلاء حزني وذهاب همي وغمي mialuyo Rasul sallallahu alaihi wasallam saging kutua kaya aluyanian saging kutua hadith ay naluyanian aging kutua mga ingaran o Allah subhanahu wa ta'ala naurianian na miya mga niso Rasul sallallahu alaihi wasallam si Allah baluyang kaso Quran paparahisan uli na bulaklak o puso akan. Banayan ko sa Quran bulong o puso akan na gumapapakadaian agyan ko to kamarganan na gukambukuan ang mapapadadam sa irakan. Na gumapapakadaian agyan ko to ang mga tiyuba na gumanga kambukuan mapapadadam na gumatitadawdam o ginawa ko. Isanan ami alwi o Rasul sallallahu alaihi wasallam tawassulil asma din kadi kapamangni si ko Allah gulalan si ko mga ingaran o Allah Ta'ala. Lagi-dagian ko to kapunggiraw ka ya Rahman, ya Rahim, ya Razzaq na mga ingaranan o Allah na urian yan na o kabu pamangni si ko Allah pero nakaagyan ko to apo mangni naka si ko Allah Ta'ala. Ay kapat at-tawassul bi sifatillah ka qawlihi sallallahu alaihi wasallam ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith rawahu at-Tirmidzi. Yan ko to at-tawassul kasi ko mga ingaran o Allah Ta'ala sa dagidagyan ko to at Rasul sallallahu alaihi wasallam ya hayyu ya qayyum pada ko mga sifat Allah agin ko to hayy pada ko mga sifat Allah agin ko to qayyum na miya mga nikasi ko Allah sa agin ko to aki alwian ka ko mga sifat o Allah Ta'ala ay kalima at-tawassul bil a'malis salihah. So kat-tawassul ka gulalan si ko mga galabag ka ang mga pipya lagi do usambayan ka naguso ka pipyain ka si ikong balaloks naguso ka siyapang ka ko mga kabanar o mga pagaring ka nagugihan ko to kapambatian ka sa Quran miya panutulanan sa hadis aging ko to amiyang gulula o tulokataw mga mama sa aging ko to mas sa akap lalakawiran na inuranan siran na sumiulak siran si isaging ko to aliyang na sukya pakasulukiran sa aging ko to aliyang na miya ulog si ikiran miya ulog aging ko to ator sa aging ko to apaytaw aging ko to aliyang na kiyalakaban siran na disiran pakali na umanisa na miya magisay anto na mga ganabakiran ang mga pipiyam na miya panutula aging ko to isa sa ikiran pianutulian aging ko to ganabakiran na amapia anatigyan ang balaalok sakan na sa kanyan
Giyan ko to ang bala aloksakan pakakaniran nago kapapakay numeran at natigyan mga watakan na aya paparangayan akan napapakaw na anakan daan makakanasong bala aloksakan na huwag mo pakakana agyan ko to ang mga watakan. Sa agyan ko to atigyan na amasam na miyawri ako makataling na miya ako makataling sa walay na miyaw makan sa mga bala aloksakan kituturugan siran na adakan siran na nakarawi mukaw na suwatigyan na sa mga watakan na kabairan amay numiran agyan ko to laban gatas awidanakan na sabab ko kabkabubayat kon si kumbala aloksakan na niyawa ka doon ay manan yan nakapakanawiran tama sa kiyapita ang kami na miya mga niyagyan ko to sa kataw aya Allah na yan ko to akanabakakan na uping galabakakan na mi pantag busir ka napakaliwa kaming kasi sagyan kay akatataguan ni sir kami na miya mga limambu agyan ko to ay kaduwakiran taman sagyan ko to ay katlo na miya dasiran si sagyan ko to ay manan yan naliyang akapapadalma na si ikiran giti pambatuan sa tawassulul a'mal as-salihah ikatlo tawassul na agyan ko to at tawassul ay manan yan na kapamangni katawassul kasi kung mga anbiya uli na si kung mga salihin uyag-uyag siran lagi na nanon si kuma sa Rasul sallallahu alaihi wasallam ano na sa kataw mama na miya mangnisi ko Rasul sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah na pamanganian kasi ko Allah muran na miya mangnisi Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kauran yan na miya pakay agin ko to katawassul si ko mga nabi nabo si ko mga salihin igiraman ito ay manan yan na uyag-uyag siran sukman so ay manan yan na katawassul inisapar rakatano wagamantano wagama Islam madaklanan maka diron di makamgulola disiran di imamangani si sagyan ko to mga salihin mga anbiya asiran na mga wapat siran na ginan ipambatuan sa at-tawassulul mamnu at-tawassul kapamangani si ikwalla apkuan ka koneksyon agyan ko to mga nabi uli na mga salihin asiran na mga wapat na ini sa parakatanwanan o Allah subhanahu wa ta'ala ginan at-tawassul na padanan sa agyan ko to at-tawassul haram anabu shirk lagi-lagian ko to at-tawassul bil amwat so din kani ikapamangani katawassul si ikom yang awapat malagi do mga nabi uli na mga salihin uli na emanan yan na manisan na salakaw si ikwalla na inisapar tanwanan wagamat tanwa agama Islam sa kiyatiron wallahu ta'ala ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين سيانا سورة يونس pada siku kapan ako tuwamalagyan kanan akapamangani sa salakaw siku Allah Ta'ala wala tad'u min dunillah ubaka pamangani sa salakaw siku Allah ma la yanfa'uk adir kapakang gayabuna na wala yadurruk na gudir kapakang binasagin ko to ading kad ipamangnian fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin amay kang galabakan kanan na mataanas ka na miya padakasi ko mga tao ang mga zalimin mga tao ang mga palalalim na ayaw malaap palalalim lagim ko to mga tao adi imamangani sa salakaw si ikwawa kasyirko to fa inna syirka dhulmun azim mata na suka panakuto na malaanan kapalalalim yan kana na kawa atawassul si ikom yang wapat na madakala adiron di makanggulola si ikom mga tao ang mag-iingaran sa mga Muslim lagi do mga tao ang mga kuburiyin ali siran di imamangani sa yung kuto mga kubur ang mga awliya uli na mga nabi kaya paratira nun napaka ngayikiran aguna uli napkaligiran aging kuto pamanganiran na padana ni sisagin kuto ini sapar wawa na gupadana ni sisagin kuto ayamanan yan na mga syirk na ini sapar rakatanawanan wawa kanaubanan tindak ahlus sunnah wal jamaah lagi-lagi kuto mga tawa ayamanan yan na mga rawafid mga Shia
apa deko parateran apa parate aliran agin koto akapamangnisi ko mga awliya asiran nam yang awapat siran na kenaba kuno tu syirk anna du'a al awliya laysa syirkan kinan parateya o mga rawafid na mga Syiah na gusto sana ko sikiran na gusto mga ay mananian na mga kuburiin kena ubah ko na syirk agin ko to akapamangnisi ko mga awliya asiran nam yang awapat siran. So wana piyakat na yan aginan na syirk na buka panakutunan. ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. Siya sa surat Fatir ya kalangka po Allah asukad na niyo naskanyan bagian yan skanyan imaka kirk si sagyang koto langwan o kadatu nabus kanyan imaka mimilik si kulangwan o shay walladhina tad'una min duni nabus susiranutu pamanganian niyo asalakaw si ko Allah Ta'ala ada kami milikan iran amaitu wa shay in tad'uhum la yasma'u du'aakum amay kamamangni kanu si ikira nadira na ke nagagyan ko to apamangni niyo walau sami'u mastajabu lakum na amay ka upama kamanagiran agyan ko to apamangni niyo nadira na tarimaan nagudira na ketarima agyan ko to apamangni niyo wa yawmal qiyamati yakfuruna bisyirkikum na si isa alungan amawri na pagungkir kanu o mga tao ay mananian na dinyo di ipanakoto at plisang kanwiran wala yunabbiuka mithlu khabir na daapit manana ay mananian na mapya tutulan lagi na kapupunutuda si saging kota maka mambabetad o mga kuffar mambabetad o mga musyrikin ko di Iran di ikipanakoto na si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Yan karana ay manan yan na katiru Allah Ta'ala na miya ungkir yan. Miya batalian aging kuto aparateya o mga Syiah na gusto sa nakawkira na lagi o mga kuburiin sukun suka pamangani si ko mga awliya na kanaba o basyirk piyakata na Allah tad'una min dunihi wa tasmilu kullal makhluqat al-Husain wal-Abbas wa ghayrahuma. Yan karena nakatiru Allah pamanganian niyo sa salakaw si Allah na mararangkom yan sulangan o mga kaadun. Lagi do ay manan yan na dinyo di ka pamangani sa Ya Husain, Ya Abbas, Ya Mahdi, na Buya, Ya Ali, na langun dinanan mararangkom agyan ko to amya tiru Allah ini sapar rakanu Allah subhanahu wa ta'ala. Bisyirkikum yani anna du'a al-awliya huwa syirk. Parate o mga Syiah suk kapamanganisi ko mga awliya na kana o syirk na piyakat na Allah agyuto na syirk. Bisyirkikum yani du'a al-awliya huwa syirkun. So kapamanganisi ko mga awliya am yang awapat na ay mananian na syirk. Wala yunabbiuka mithlu khabirin. La nabhathu an fatwa ba'da kalamillahi ta'ala. Ay mana niyan na ditano penggigilo ba sa mga fatwa mga katro o urian o katro o Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua aparate o mga Syiah anna al-awliya yuqarribuhum ila Allah zulfa indama nad'uuhum. Ganan iparate o mga Syiah na gusto sa lakaw sikiran asuko na sa mga awliya na di siranon di imamangani sa ipagpakaraniran si iku Allah si iku masa adiran di ikapamangani si sagyan ko to mga awliya ay katiru Allah sa kiabatalan yan sagyan kanan aparateran walladhina tad'una min dunihi walladhina tad'una والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار اتخذوا من دونه أولياء
ay yuhibbuhum ka hubbillah aw ashad. Yang ko to apakku aniran, apak kababay aniran asara kausi ku Allah, pagkababay aniran agyan ko to apakku aniran ang mga awliya miyang awapat sa lagid o kapag kababairan na si ku Allah uli na sobrapan kapag kababairan sa agyan ko to mga awliya amyang awapat adisu Allah Ta'ala. Illa liyuqarribuna ila Allah zulfa bihujjati taqarrub ila Allah aya diiran di teroon na ipagpakaraniran ito si iku Allah Ta'ala kadibun kaffar may ya'mal hadha al-amal kafirun wa kadibun nasadin sabi galbak sagyan kana na agalbak na piyakat na Allah as kanyan na kafir skanian na bukag kapsudin sa Allah imiya katana sa karata aging kanan agalabag nagupaparangayan apku aliran a koneksyon sa mga awliya si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Katlong ayamanan yan napaparangayan o mga Shia paratiran pada ko paratiran annal awliya yasfa'una lana indama nad'uuhum. Matang ko na sa mga awliya na sa paatang kamera na si iku masa kapamanganiyami si ikiran na rinibatanan uli inakyan sila na o agyan ka na aparatiya si iku kaya tiruaw no Allah Ta'ala wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurrukum wa la yanfa'ukum simbaan yusos sadakaw si iku Allah adi baka binasasirkan na di pakaumpiya sa ikiran, di paka binasa sa ikiran, na di pakaumpiya sa ikiran. Wa yaquluna haula syufa'auna di iran di itiroon as gisiranutu na mga syafa'atang kamera na si iku Allah Ta'ala. Qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard subhanahu wa ta'ala amma yushrikun wa يعبدون من دون الله الله سماهم يعبدون من العبادة أمانا لجن قطوة ومغنيا نيران أصدقوا سيكو الله نبدو سيسجن قطوة سمبا سيكو الله تعالى ويقولون هؤلاء شفعاؤنا diiran diiterun agen kana nadiyami di pamangnian amang aulia sadaqaw saiku Allah na sapatang kamera na saiku Allah ya'budunahum bihujjati syafa'ah disiran undi imamang disiran rodi imamangani nagubsim ba adiran agen kota mga tao pamangani siran sa agen kota mga tao adiran diiteroon ang mga sapaatan siran si ku Allah Ta'ala kesapaat siran agen kota mga tao si ku Allah Ta'ala amma yushrikun idan ad-du'a bihujjati syafa'ah syirkun aydan biakatan Allah Ta'ala agen ko to akap pamangani ko mga awliya miyang awapat mga anbiya amyang awapat sa aya hujja na kesapaat niran sa mga tao adikiran di imamangani na piyakatan na Allah agyuto na klase sa agen ko to akapan ako to kaya kana napaparangayanan ay ni sapar o agamatan o agam Islam asudun suwawa sumya par siya nakatanurun na kena ubaan na napaparangayan o mga ahlus sunnah wal jama'a kena ubaan na napaparangayan o mga tao amya maratiya si ikwawa ay kakadagnian na so tarika o ahlus sunnah wal jama'a so tarika o mga sahaba so mga tabi'in nago so mga a'immatul arba ka'akatir o Allah Ta'ala wa may yushaqiq ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira sadin sa tawa dinya na paratian so Allah ko orian o kaya payagun aging kotwa turuan orian o kaya renegun agyan kotwa Quran gyan kotwa benar namanya payagun wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin na aya unutan yan nasulalan o kena o bamya marateya unutan yan nasulalan o dapa marateya nuwallihi ma tawalla na butawala na misra na sisagyan kotwalalan ay inukitaniran wa nuslihi jahannama wa sa'at masira na
paka dirisyo na misiran nagu paka dimbang na misiran sisagyan ko to at naraka jahannam apit naman na amarata darpa diyan kanan apamikiran nagu paparangayan na ayang papakaturus ikiran nagu aya dikiran di imakan dao na su iblis la'natullahi alai pipiki confirm yan na gulin yang kiran di paking gulaw la aging kuto amatatago sa aging kuto pamikiran niran Piano tulanan ng Allah. وَلَقَدْ صَدَّقَ عَلَيْهِمْ إِبْلِيسُ ظَنَّهُ فَاتَّبَعُوهُ إِلَّا فَرِيقًا مِنَ الْمُؤْمِنِينَ Sebenar, apa yang benar seikiran Iblis, la'natullahi alaihi agyang kutuwa pamikiran niran, fattaba'uhu, na inunutan niran agyang kutuwa pamikiran niran, minindo kiran Iblis, diran di ka pamangnis agyang kutuwa mga ambiya, amyang awapat, mga salihin, amyang awapat, mga awliya, amyang awapat, mga ayamanan yan, na lagi diran di katirwa saya Hussein, Uli na ya Ali, ya Abbas, na langon na syirak nagu marata apa parangayan na inisaparanan o Allah Ta'ala si kumya maratea kakna ubanan ng paparangayan o miya maratea sagyang kaya pakatanaon o Allah Ta'ala illa fariqan minal mu'minin inuntabu ada magag o Iblis la'natullahi alayhi awan yan na ubayran namang gulo na agyang kanan apa parangayan na so sagirumpong si mga tao amya maratea pia kaligtasan o Allah Ta'ala sa mga tao amya maratea antaw agyang ko to amya maratea nagyuto sa mga tao at itindag si ko ahlus sunnah wal jamaa antaw agyang ko to mga tao ahlus sunnah wal jamaa ginan sa mga tao akya babay aniran sa mga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam inunot taniran so mga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam pia katananan o Allah Ta'ala sa Quran السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه Piyakatana o Allah sa sumangat tao amya maratea na gumyunot si iko mga sahaba na kaya babayaan saran o Allah as-sabiqun al-awwalun so miya nga unang ang mga pagtaw asiran miya nga una sa gen kaya agama Islam minal muhajirin pada si iko mga muhajir wal ansar ako pada si iko mga ansar walladhina tabauhum bi ihsanin nabususiran utu amyunot si ikiran antagin ko to inunutan na sa mga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam mga muhajirin na sa mga ansar antawagin ko to amyunot na ginan sumyangaw uriya mga ummat o Rasul sallallahu alaihi wasallam at kaya babay aniran sa mga sahaba biyantong siran Allah radiyallahu anhum wa radu'an kaya babay aniran kaya babayaan siran o Allah Ta'ala nagu kaya babay aniran namambu so Allah subhanahu wa ta'ala diyanan itindag o mga tao at itindag si sagyan kaya ahlus sunnah wal jamaa titindag si iko tarikam o Rasul sallallahu alaihi wasallam sagyan kay anya aluy tanu mga luksami mga pagaryami na piyaka prinegat tanu so at tawassul masyru inisugu kapakay pia kaya katano wagamat tanu agama Islam apugukitan o mga ahlus sunnah wal jamaa na inaluy tanu so paparangayan o mga ahlus syirk, mga kuburiyin, mga rawafidul imamiyya, disiran di imam ni sa mga migagayb, disiran di imam ni si kumyang awapat na piyakatan anan wawa amarataan apaparangayan, ayaki paparangayan san na panduananan o mga iblis na piyaka ligtasun o Allah sa mga tao amya maratea ama apalitan ron ang mga ahlus sunnah wal jamaa sabapro mga luksami mga pagaremi apaw makinagsisagyan kaya masa imanto na siko pamakatalinguma oras na ayamanan yan na sumpatan tanubu aging kay programat tanong sa dinyo ini pelapasi na ayamanan yan na pamakinganiway ka kumanan aging ko to sabut tanu si ko agamat tanu agama Islam na so ka kumani ko sabut tanu ko agamat tanu agama Islam na gyutulen ikapagpakabagar o parate tanu si ko wa Ta'ala na gudi ikambakan aging ko to alinang aparate ang mapapadadam si ko mga puso tanu pabsalaman akon sa kanang perman. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.